السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. Hadaratal afadil, para kiai, para alim, rahimakumullah. Wabil khusus, pengasuh Pondok Pesantren Makarimul Akhlak, salèrana sè molja Kiai Qaidul Khair, atalallahu baqa'ahu fi sihatin wa afiyah daiman. Moga-moga selalu keparengan sehat wal afiyah, lanjhâng omor, soghi bânnya' obângnga, ayem tentrem, setia dâ' ka bu' nyaèna, ta' bâ-nambâ polè. Amin ya rabbal alamin. Sepakat èngghi? Amin ya rabbal alamin. Karena manabi kiyaèna soghi, pangasona soghi, sakola'an ta' repot. Manabi kiyaèna sala tel-ghâtellan, kè'-sakè'an, mèskèn, nèka ommaddhâ sè bingong, yonjhâng ta' ngennèng pelengngen, yonjhâng ta' hadir temmo budun. Èngghi napa èngghi? Abâdhiyâ acara bingong. Tapè manabi kiyaèna ka'dinto sehat, soghi, insyaallah ommat tennang. Amin ya rabbal alamin. Jhughân dân kaulâ nyo'ona du'a dâ' para ajunan, moga-moga kaulâ jhughân soghi. Amin ya rabbal alamin. Jhughân ajunan sè hadir sadhâjâ, wali santri sè potra-potrèèpon èpatoro' neng PAUD, madrasah, SMP, Pondok Pesantren Makarimul Akhlak, èjembhârraghi rejekkèna. Amin ya rabbal alamin. Karna bilâ sadhâjâ wali santrina mèskèn, ma' kaèna ngèrèng bingong. Èngghi napa èngghi? Para kiyaè sè èmoljâ'aghin Allah, wabil khusus jhughân abdhina nyambhât salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Aziz, Kiai Haji Jufri, bân para kiyaè sè laèn sè abdhina ta' bisa nyambhut bân nyebbhut sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'zim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ, keluarga besar Makarimul Akhlak, sadhâjâèpon sè abdhina moljâ'aghin. Syukur alhamdulillahi rabbil alamin dâ' ajunèpon Allah, ala kulli ni'matin allati an'amana alaina, allati an'ama alaina jami'an, ngèrèng padâ sokkorèn atas sagala nikmat sè ampon ètèbâ'aghi dâ' dân kaulâ sareng para ajunan neng malem mangkèn ka'dinto, para bapa', para èbhu, saèngghâ dân kaulâ sareng para ajunan bisa sami-sami hadir è dâlem acara èngghi ka'dinto Gebyar Wisuda PAUD, sekaligus memperingati 10 Asyura otabâ 10 Muharram, sè jhughânan rangkaian acaranya di antaranya adalah santunan anak yatim. Samoghâ sadhâjâ ponapa sè èniyataghi dân kaulâ sareng para ajunan neng malem mangkèn, langkong-langkong sè kasokan kaangghuy nyatonè ana' yatim dhâggi' ka'dinto, rejekkèna èpajembhâr sareng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu, moghâ salalu ètèbâ'aghi dâ' baginda kita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng padâ maos shalawat sakalèyan, Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Para bapa', para èbhu, jhughân sè abdhina banggakan, abdhina hormadhin, Kepala PAUD Makarimul Akhlak, Bapak Hakim, sè ampon semangat menyampaikan sambutan-sambutannya dengan gigih payah, bersama jhughân sè abdhina hormat, para ghuru PAUD. Ghuru ka'dinto para rabu palèng nyangsara manabi ngajhârin na'-kana' kènè'. Mon ngajhârin SMP, SMA leddhân-mèndhân. Karna manabi SMP ampon akalla la lengkap, ampon tamyiz. Manabi SMA napa polè, bânnè ghun koro tamyiz, tapè ampon mukallaf. Tapè manabi ngajhâri na'-kana' PAUD sareng TK nèka, masyaallah, innalillah, rammèna ta' kapalang. Nèka è dibârâna nèka mon soro ambu, ta' kèra bisa ambu nèka. Sè bisa maambu na'-kana' pas neng-enneng 5 mennit bi' ghulâ èparènga obâng 1 juta mangkèn nèka. Nah, nèka. Nèka gambaran bayangan betapa ghuru-ghuru PAUD, ghuru-ghuru TK nèka orèng-orèng sè èpèlè kaangghuy aghâdhuwân sèfat sabbhâr. Sabbhâr ghuru PAUD, ghuru TK ka'dinto amèro'an èosengngaghin, amèro'an èbuwângngaghin, èbersèyaghin. Sanajjân la èaterraghi sareng èbhuna bân arè, neng è ka'dinto sareng èbhuna ta' noro' maso' ka dâlem kellas. Coma bâdâ è lowar lakona arasanan, èngghi napa èngghi? Dhu, ma' ongghuwân, Bu. Mon pa'-bapa' nèka ta' onèng. Bu-ibu nèka manabi ngaterraghi pottra-pottrèèpon asakola PAUD TK, nèka salaèn ca'èpon Kèyaè Koit ghellâ' bânnya' sangona, dâ' bânnya'an obâng, jhâjhân dâ' marèna, jhughân rasan adâ' lobâr. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pon la ngako sakènto. Para bapak, ibu hadirin rahimakumullah, kasambhung malem mangkèn ka'dinto bâdâ saponapa ka'dinto tello' kagiyadhân, tello' maksod, tello' niyat. Pertama, èngghi ka'dinto acara wisuda. Manabi èmadhurâ'aghin, Bu, Pak, wisuda ka'dinto nyalameddhin na' poto. Nèka wisuda. Èsalameddhin, èsokkorèn. Aponapa mè' wajib èsalameddhin, èsokkorèn? Karna ana' sè ampon asakola ka'dinto manabi ongghâ otabâ lulus dâri PAUD otabâ TK, nèka bhâdhi manginja' dâ' jenjang pendidikan berikutnya. Maka bhuto èsokkorèn bân èsalameddhin. Istilah mangkèn nyamana wisuda. Tantona salameddhân wisudaan jhâman dhimèn sareng jhâman mangkèn ka'dinto bhidhâ, para rabu. Mon dhimèn asalameddhân ka'dinto congkop ngonjhâng kèyaè aghâbây tompeng, otabâ nyambelli ajâm sèttong otabâ duwâ', min-amin sakonè' ampon lobâr. La salameddhân mangkèn ka'dinto bhidhâ. Anapa mè' saka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karna jhâman ka'dinto aobâ. Dân ghulâ sareng para ajunan ta' kèngèng polè apanduman dâ' parkara sè kona. Conto, misal, conto, ghu mon lambâ' ghu nga' rèya. Ya. Adâ' lampu, adâ' sapanèka, adâ' panampilan, adâ' musik, adâ' pa-ponapa. Nèka jhâman dhimèn. La mangkèn jhâman ka'dinto ampon perubahannya lebih cepat. Informasinya lebih cepat. Pergerakannya lebih cepat daripada ngen-angenna manossa dhibi'. Nèka jhâman mangkèn. Mèla dâri ka'dinto dâlem sèttong dhâbuna Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dân kaulâ akandhâ'â pendidikan sakonè' tentang pendidikan na'-kana' bân perubahannya. Jhâman dân kaulâ sareng para ajunan, jhâmanna Kè Asih, jhâmanna Ustadz Jupri, tadâ' PAUD TK. Jhâmanna Kè Koit adâ' PAUD TK. Bilâ maso' ka sakola'an pas soro neggu' dâ' ka kopèngnga, "Dâpa', dâpa', maso'." Èngghi napa èngghi? Èngghi, mong dhimèn ka'dinto. Dhimèn. La mangkèn bhunten. Ponapa tojjhuna ka'dinto? Karena agar jenjang pendidikan ka'dinto memang bisa dilakukan sedini mungkin. Tojjhuna adalah untuk membentuk karakter anak, untuk membentuk akhlakul karimah na' poto sehingga kita maso' dâ' ka jenjang yang lebih tinggi, maso' dâ' ka SD, nèka sudah mempunyai bekal yang cukup, saèngghâ ghuru SD-na la ta' rèpot ngajhârin maca tolès, karna dâri PAUD TK ampon pènter maca tolès. Nèka di antara sala sèttong tojjhuna anapa mè' èbâdâ'aghin pendidikan usia dini atau sè ènyamaè PAUD. Bahkan bâdâ sè lebbi dini polè, Bu. Ghun omor 3 taon la èpasakola. Nyamana kelompok bermain. KB, kelompok bermain. Yâ, tessa nèka sakonè' bâdâ pos PAUD. Ghi' ta' PAUD. Pos PAUD. Lakona in-mainan ka bârâ' ka tèmor, in-mainan ka bârâ' ka tèmor. Nèka jhughân sareng bu'-embu'. Nèka biyasana bâdâ neng è kottha. Lah, panyèrangan karna kor èseddhi'in kottha, dhâddhi ta' patè ngangghuy kelompok bermain. Ibu bapak hadirin sè èmoljâ'aghin Allah, wali santri sadhâjâ sè èmoljâ'aghin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis sè ajhâbhârraghi tentang hikmatu ali Daud sè ghânto. "Alal aqil ayyakuna arifan bi zamanihi, hafidhan li lisanihi, muqbilan li sya'nih." Napa artèna ka'dinto? Alal aqil, orèng sè cerdas, orèng sè aghâdhuwân èlmo, orèng sè aghâdhuwân wawasan. Napa wawasan nèka? Wawasan nèka manabi mèkkèr sèttong parkara ta' cokop dâ'-mandâ', tapè èpèkkèrè parkara berikutnya. Nèka nyamana wawasan. Orèng sè aghâdhuwân èlmo, sè aghâdhuwân kecerdasan, sè aghâdhuwân wawasan, ca'èpon Kanjeng Nabi è dâlem Hikmatu Ali Daud, "Ayyakuna arifan bi jamanih," kodhu faham ngartè dâ' kabâdâna jhâman. Jhâman ka'dinto ampon aobâ ghulâ bi' panjhennengngan dhimèn. Manabi kè' tabu', terro qodil hajat bânnè entar ka jeddhing, tapè entar ka tegghâlân, entar ka talonan, entar ka sabâ, mèkol landhu' ècoklak pas toju'. Jhâman èngghi napa èngghi? Sè po-seppo mong sè dâ-ngodâ nèka la ta' onèng nèka. La ta' onèng manabi qodil hajah nyoklak tana. Dhâddhi bânnè ghun karo bhâko sè ècoklakaghi jhâman dhimèn. Èngghi, bânnè ghun karo bhâko. Sè kalowar dâri dâlem tabu' nèka dhimèn ècoklakaghi è di'-sedding pakarangan nèka. Èngghi napa èngghi? Dhimèn dân ghulâ sareng para ajunan manabi asèram, manabi mandi, la ta' ka jeddhing, bhunten, ka somor umum, èkèpè'. Sè binè' bâdâ ghir tèmor, sè lakè' bâdâ è ghir bârâ'. Nèka jhâman dhimèn, tabingnga long-bullong, tabingnga somorra. Èngghi napa èngghi, Ma'? Jhâman aobâ, mangkèn la ta' poron panjhennengngan mandi enga' nèka, asèram nga' nèka, mangkèn ampon aghâdhuwân WC jeddhing bâng-sèbâng. Nèka artèna cara odi' dân ghulâ bi' ajunan ampon aobâ. Maka ghulâ ta' patè setuju manabi bâdâ dhâbuwân mon lambâ'. Mon lambâ' ka'dinto coma èbâdhi i'tibar. Mon lambâ' nèka kodhu èpadhâddhi i'tibar, èpadhâddhi pangalaman, ta' kodhu èangghuy jhâman mangkèn, karna bâdâ jhâman dhimèn ka'dinto saè, tapè jhâman mangkèn ampon èangghep ta' saè. Jhâman dhimèn mungkin ka'dinto èlarang, tapè jhâman mangkèn la ta' bisa èlanglang. Contona ponapa, para rabu? Mon jhâman dân ghulâ sareng para ajunan sè seppo, mungkin sè lahir taon 60, 70, 80, bilâ bâdâ orèng binè' acalana'an rèng towa atowat. Emba ghulâ manabi bâdâ orèng binè' acalana'an nèka ngoca', "Allah, Allah, kiamat, kiamat, kiamat." La mangkèn bilâ bâdâ orèng binè' acalana'an, tadâ' orèng ngoca' kiamat. Napa polè Pa' Hakim nèka nemmo orèng binè' acalana'an, napa polè sè moketat, Masya Allah, Alhamdulillah. La tadâ' istilah kiamat. Dhimèn, berarti jhâman ampon aobâ. Jhâman ampon aobâ, dhâddhi mangkèn sudah tidak merasa risih kaulâ bi' panjhennengngan, nèka laèn orèng binè' acalana'an. Akhèrra bi' kèyaè standar èpatoron. Yâ kor la notobhi aurat la. Acalana'an la toron. Berkembangnya jhâman celana nèka berkembang. Dhimèn bâdâ celana nyamana kulot, bâdâ, Bu? Seppo-seppo, kulot, bâdâ. Bâr lèbâr ghi? Lèbâr. Marè kulot jhâ' èpamandhâ' polè. Osom acalana jin bi' calana sètan. Èngghi napa èngghi? Ampon, jhân setel nèka. Jhâman aobâ taon 2000 ka attas, osom celana pensil. Onèng, Bu? Onèng celana pensil sampèyan? Celanana na'-kana' kènè' èangghuy rèng seppona. Èngghi ta' ron-karon, Mas. Ta' ron-karon. La nèka nyamana aobâna jhâman, carana orèng ngangghuy kalambhi ampon aobâ, maka sanèka jhughân carana dhân kaulâ mendidik ana' kodhu aobâ. Cot-peccot mangkèn ta' berlaku neng è sakola'an. Mong jhâmanna Kè Abdul Aziz nèka, jhâmanna Ustadz Jufri, jhâmanna Ma' Kè Koit asakola dhimèn cot-peccodda bânnè kènè' penggaris sameter. Èngghi napa èngghi, Ustadz? Nèka sè èpopowaghi. Cot-peccodda kèyaè, ghuru ngajhi dhân kaulâ ghi' to' panjhâlin mangko èpeccottaghi 100 kalè ta' rosak. Nèka sè èpeccottaghi, tapè mangkèn ampon pendidikan aobâ, jhâ' cem-macem Pa' Hakim neggu' cot-peccot panjhâlin centaran èongghâin. Èngghi napa èngghi? Jhâman aobâ. Tè-ngatè Kè Koit. Tako' èongghâin. Èngghi napa èngghi? Nèka jhâman aobâ. Karena jhâman aobâ, maka sistem pendidikan ka'dinto aobâ. Manabi dhimèn cokop èrebbhâin, mangkèn èwisuda. Karena èwisuda bhuto lampu, bhuto sound, bhuto kabbhi bâdâ, bhuto aparèng roko' Banser napa nèka sè jheng-manjheng nèka. Nèka bânnè kèng jheng-manjheng bâriyâ nèka. Nèka bilâ roko' ta' toron dhâggi', samolapar sakonè', nèka peggel nèka. Nyatana kèng èmènta'aghi tako' panitiana kaloppaè. Karena manabi ta' èmènta, ngghi. Siap, la jheng-manjheng terros, kok. Dhâddhi, ayyakuna arifan bi zamanih. Dhân kaulâ mengelola pendidikan kodhu onèng dâ' ka jhâmanna. Jhâman ampon aobâ, maka dhân kaulâ pola pikir sareng para ajunan kodhu aobâ. Ta' kèngèng sadhâjâ sè kona èbâdhi panduman, tapè parkara sè kona kodhu dhâddhi i'tibar, dhâddhi napa? Peringatan bân dhâddhi pelajaran dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Paham èngghi? Paham èngghi? Mong dhimèn arebbhâ kan ta' osa nyèwa sound, nyèwa panèka nèka kan larang nèka. Ta' osa. Dhâddhi arebbhâ istilana orèng dhimèn. La mangkèn istilana wisuda. Ibu bapak hadirin sè èmoljâ'aghin Allah, moghâ-moghâ sadhâjâ potra-potrè sè èwisuda ka'dinto mendapatkan èlmo bimbingan sè amanfaat. Amin ya rabbal alamin. Sè nomor duwâ', para rabu sè èmoljâ'aghin Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain ayyakuna arifan bi zamanih, maka manossa ka'dinto ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi fi hikmati Ali Dawud, napa? Muqbilan bi sya'nih, harus menghadapi tantangannya. Harus menghadapi tantangan dan tanggung jawabnya. Ghellâ' ampon èdhâbuwâghin bilâ bâdâ è sakola'an tanggung jawabnya bâdâ è ghuru. Bilâ bâdâ è madrasah tanggung jawabnya bâdâ neng è ustad sareng kiyaè. Tapè bilâ bâdâ è po'-compo' maka tanggung jawabnya ghâgghâr dâ' ka orèng seppo. Mèla dâri ka'dinto ghuru sareng orèng seppo nèka karebbhâ kodhu padâ. Muqbilan li sya'ni. Kita tidak bisa menghindar dari tanggung jawab ka'dinto. Mèla dâri ka'dinto para rabu, jhâman mangkèn dengan perubahannya ka'dinto, ta' cokop na' poto dhân kaulâ sareng para ajunan coma murni èajhârin èlmo syariat. Ta' cokop. Anapa mè' saka'dinto? Bânnè èlmo syariat ta' penting, èlmo syariat pagghun nomer sèttong karna fardhu ain. Èlmo tentang tata cara sholat nomer sèttong. Èlmo kadhi napa tentang halal haram, nomer sèttong. Èlmo kadhi napa tata cara ibadah ghulâ bi' ajunan, nomer sèttong. Èlmo tata krama jhughânan nomer sèttong. Nèka sè bâdâ neng dâlem syariatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè di samping ka'dinto, karna dân ghulâ sareng para ajunan kan ta' odi' neng akhèrat. Mangkèn nèka ghi' odi' neng è dhunnya. Maka ketika bâdâ neng è dhunnya muqbilan li sya'nih, kita harus menghadapi tantangan-tantangan sè bâdâ neng è dhunnya. Mèla ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Al-Qur'an adhâbuwâghin saka'dinto, ketika Allah aparèng pangumuman dâ' ka malaèkat bân Iblis. Dhâddhi, dhimèn neng è sowarghâ nèka bâdâ makhlok partama malaèkat. Pas sapanèka Iblis, wâ'-duwâ'ân. Malaèkat bi' Iblis ghi' wâ'-duwâ'ân. Malaèkat Iblis ketika wâ'-duwâ'ân ta' atokaran, para rabu. Sèng wâ'-duwâ'ân, mon atokar ta' mangghi bhâlâ. Akhèrra bi' Allah Ta'ala èparèngè sèttong polè makhlok. Èghâbâyyaghi Nabiyullah Adam alaihissalam, èbâdhiyâghi manossa. Ketika Allah Ta'ala aparèng kamomoman dâ' ka Iblis bân malaèkat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Nèka Allah Ta'ala, nèka dân ghulâ adhâbuwâghin, "Inni ja'ilun." Allah Ta'ala ngangghuy sighat ja'ala, menjadikan. Bânnè ngangghuy khalaqa, menciptakan. Nèka manabi ca'èpon orèng ngajhi ahli tafsir, bhidhâ artèna ja'ala sareng khalaqa. Anapa ketika Allah Ta'ala adhâbuwâghin, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," ngangghuy sighat ja'ala, tapè neng è ayat laèn Allah Ta'ala ngangghuy sighat khalaqa, tapè khusus neng è manossa sè èsabâ'â neng è bhumè ka'dinto, Allah ngangghuy ja'ilun fil ardi, sèngko' adhâddhiyâghina manossa nèka fil ardi, bâdâ è bhumè, khalifah sè tokang ngarabât. Napa ma'nana? Manabi ngangghuy sifat khalaqa, sighat khalaqa, maka manossa ta' bisa ro'-noro' pa-ponapa, sadhâjâna ampon dâri Allah sadhâjâ. Tapè Allah karna ngangghuy sighat ja'ala, ja'ilun fil ardi, maka ghulâ bi' panjhennengngan odi' neng è dhunnya kodhu usaha. Artèna bâdâ neng è dhunnya ka'dinto butuh proses. Sè terro soghiyâ proses alako. Sè terro soghiyâ proses, napa? Sè terro soghiyâ proses kodhu alako. Duwâ', alakona kodhu giyat. Tello', mangghu li-bâliyân matè bhâkona kodhu namen polè. Ta' ollè jherrâ. Karna ja'il. Harus melalui proses. Sanèka jhughân dalam pendidikan, maka itu butuh proses semuanya. Maka ponapa sè dhâddhi cita-cita dhâggi' ghellâ' dâri Kiai Qaidul Khair bahwa akan mendirikan SMA atau setingkat SMK, nèka moghâ-moghâ prosessa èpalancara sareng ajunèpon Allah. Amin ya rabbal alamin. Anapa neng ka'dinto-ka'dinto bi' dân kaulâ èangghep ampon saè ponapa sè èproses? Karena pendidikan keagamaan sudah di-backup oleh pondok pesantren, sudah di-backup oleh madrasah. Ana' poto dân kaulâ urusan aghâma ka'dinto la ta' kabâtèr bâdâ neng è ka'dinto. Tapè karna kaulâ bi' ajunan odi' neng è dhunnya para rabu, maka kaulâ bi' panjhennengngan kodhu muqbilan li sya'nih, ngadhebbhin problematika dhunnya. Maka èlmo kadhunnya'an kodhu jhughân dipelajari. Mèla neng ka'dinto Kè Koid bân keluarga sadhâjâ mendirikan PAUD, TK, SD, bhunten, ghi. SD pon la bâdâ karna tatangghâ ma'-semma'. SMP, kemudian ini akan didirikan SMA atau SMK. Dalam rangka ponapa ka'dinto? Menghadapi tantangan jhâman. Karna kaulâ bi' panjhennengngan mon ta' onèng dâ' ka èlmo tentang kadhunnya'an, kaulâ bi' panjhennengngan ta' kèra mennang odi' neng è dhunnya. Penting. Mèla Imamun Al-Ghazali adhâbu, Imam Al-Ghazali ka'dinto orèng ahli tasawuf, tapè dhâbuna saka'dinto, "Al-ilmu ilman." Èlmo rè coma duwâ'. Ponapa ca'èpon Imam Al-Ghazali? Sèttong al-ilmu syar'i, èlmo syariat, pon. Madrasah, pondhuk, TPQ pon lengkap è ka'dinto. Artèna èlmo syariat lengkap. Tapè ca'èpon Imam Al-Ghazali, bâdâ èlmo jhughân sè wajib. Walaupun wajib bânnè wajib ain, bânnè fardhu ain, tapè wajib kifayah, fardhu kifayah, èngghi ka'dinto èlmo tibbi wal hisab, èlmo kedokteran bân èlmo teknologi. Èlmo hisab nèka èlmo tong-bitongan, èlmo matematika. Èlmo tong-bitongan, èlmo matematika nèka nyamana mangkèn teknologi. Na'-kana' orèng Panyirangan kodhu pènter komputer. Èngghi. È ghinto' bâdâ ampon lab komputer, misalnya neng SMP. Kodhu pènter komputer. Anapa? Karena ka'dinto jhâmanna mangkèn jhâman digital. Aobâ pon kaulâ bi' panjhennengngan nèka. Dhimèn manabi orèng bâng-obângèn kodhu yadan biyadin, ca'èpon Kè Jupri. Kodhu tanang katemmo tanang tanpa tanang kaulâ ngobângèn ghi, èngghi kaulâ ajhuwâl. Tapè mangkèn manossa nèka ampon èghântè sareng aplikasi. Akhèrra muncul sè nyamana bhindhârâ sopi. Sèra jhâ' ajhuwâl ta' onèng. Sè ajhuwâl ta' onèng sampèyan. Napa sè ajhuwâl rèng Pangarèngan, napa rèng Sampang, napa rèng Panyirangan. Kenapa? Karena pihak lain ka'dinto ampon èghântè sareng sèttong cara melalui teknologi sè anyama sopi. Sayang sè aghâdhuwân sopi bânnè orèng Panyirangan. Bânnè, sampèyan coma tokang bellina. Maka penting kaulâ bi' ajunan èlmo teknologi informasi, èlmo hisab, kodhu bâdâ sè pènter. Karena ka'dinto termasuk fardu kifayah. Dhâddhi, mon sapanyerangan nèka adâ' ahli komputer, adâ' ahli èlmo hisab, adâ' ahli kedokteran, dhusa sadhâjâ sapanyerangan. Èngghi napa èngghi, Kèyaè? Manabi hukumma fardu kifayah. Maka adanya pendidikan umum neng ka'dinto, napa? Pendidikan PAUD, TK, kemudian SMP, ka'dinto ampon cara transformasi pendidikan yang benar dan ajunan kodhu siap mendukung. Siap èngghi? Siap. Kodhu bâdâ orèng panyerangan sè dhâddhi dokter. Langkong-langkong kaulâ bi' panjhennengngan orèng Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kodhu bisa dhâddhi dokter. Bisa dibayangkan panjhennengngan, mong pas dokter ka'dinto lakè' sadhâjâ dokter kandungan. Onèng dokter kandungan, mong è Sampang dhimèn sè terkenal pasèra dokter kandungan. Dhimèn, dhimèn. Ya? Bahrawi berarti toman ècongngo' bi' Pak Bahrawi. Kan kennal. Toman ècongngo' Pak Bahrawi. Lakè'. Nèka kaulâ tinjauan syariat. Bhutona orèng faham nèka mangkèn. La mangkèn alhamdulillah, bânnè ghun karo dokter Bahrawi, alhamdulillah bhuto èsokkorèn bâdâ dokter kandungan binè' nyamana sèra, Bu? Bu sèra? Bu Tura. Èngghi bâdâ sè lakè' dokter Zaki. Èngghi. La manabi binè', kemudian sè tokang adhudhit dokter lakè', ra-kèra mong orèng èoperasi nèka èkolot salebbhârân apa bhunten? Èngghi. Ma' ta' ghiyâng sè lakè'. Maka penting kaulâ bi' panjhennengngan ommat Islam ka'dinto èlmo ajhâr èlmo moghâ-moghâ sala sèttong kalowarga dhi' ka'dinto ghu'-agghu' dhâddhi dokter. Amin ya rabbal alamin. Sèngko' rèng panyerangan ta' u-jhâu, mong karo adhudhidhâ ghâmpang entar ka Makarimul Akhlak. Kan keren, Bu, manabi neng ka'dinto bâdâ klinik Makarimul Akhlak. Wuh, dokter spesialis kandungan, dokter binè'. Siap èngghi? Siap èngghi? Dhâddhi ta' coma kèng hafal Al-Qur'an bhunten, ta' coma kèng kètabbhâ oke bhunten, tapè urusan dhunnya kodhu muqbilan li sya'nih, bahwa kita harus menghadapi tantangan jhâman. Moghâ-moghâ dhâri TK, PAUD, SMP sè bâdâ ka'dinto ghu'-agghu' dhâddhi dokter spesialis. Mon ta' u-jhâu bâdâ ka'dinto minimal mong dâ' Sampang dokter spesialis orèng Jhâbâ 1 juta, pola mon kalowarga ka'dinto sè dhâddhi dokter bisa 1.500.000. Bisa, siap èngghi? Dhâddhi, aghâdhuwân cita-cita ajunan silakan pamondhuk na' poto, tapè jhughân urusan dhunnya kodhu bâdâ sè la-ngalaèn, bisa dhâddhi dokter ahli teknologi informasi, ilmu hisab. Kenapa? Karena jhâman mangkèn ampon sadhâjâna aobâ, cara transaksi aobâ. Orèng nèka obâng mangkèn ta' kodhu èsabâ' neng è kanthong, ta' kodhu sabâ' neng. Mon orèng dhimèn, orèng seppo dhimèn, èselpèttaghi neng è ginton, ènggi. Rèng seppo dhimèn kan kalambhina, nèka bâdâ sè ghi' seppo nèka. Ghi' jilbabhâ la padâ bi' Bu Khofifah, la èsalokopaghi lemare mangkat. Coba sè dâ-ngodâ ta' lè'-alè' sanglè' sakonè'. Bhidhâ, kan? Bhidhâ. Orèng dhimèn binè' nèka ghi' la ghâlânon-ghâlânon saporana. Kèng la tang-ngotang, pas kotangngè ginto bâdâ salèrèdhâ. Ènggi napa ènggi? Jhâ' dhing emba ghulâ nga' nèka. Ènggi, sè ghulâ mon ngèco' pèssèna emba ngala' neng è kanthong salèrèdhâ nèka, nah, nèka. Mestè bâdâ dhâggi' rè, bâdâ rèya. Ghi' 10 rupiah, 5 rupiah, karna ghulâ mellèng. Maka ta' pastè na'-kana' mellèng ghi' kènè' nèka mong la rajâ mellèng kontan. Dhâng-kadhâng la tobuk meller ghi' kènè' dhing la rajâ nengngen. Ampo sedhu' nondhu' ghi' kènè' adâ' kasang nèka dhing la rajâ, masyaallah. Dâ' bânnya'na ajâm. Ènggi napa ènggi? Ibu bapak hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi ka'dinto pentingèpon pendidikan tidak hanya tentang pendidikan keagamaan, tapè jhughân pendidikan keduniaan ghulâ bi' panjhennengngan mangkèn kodhu ngowasaèn. Mon ta' ngowasaèn orèng Islam kala, masyaallah, bahaya. Odi' ghulâ bi' sampèyan nèka bân arè èbitong. Èbitong sareng napa? Sareng matematika. Dhâddhi, mong dhimèn onèng matematika, tong tamba tong mong abit ghâllu kabâlâ. Soalla nèka onjhângan kèng ta' langkong nèka. Nèka ghulâ èonjhâng ta' langkong. Ghi' jhâ' la tarètan sè nelpon, mangkat ghulâ. Ènggi, ghulâ ta' kèra lanjhu palèman nèka, palèng ghi' ngajhâk pi-kopiyan nèka. Ghulâ la biyasa diskusi sareng Kè Ko'it ka'dinto. Dhu-kandhu ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, ta' temmo ujungnga dhing la ngantok palèman. Napa polè mangkèn osom bal-balan Piala Dunia, dhâggi' sèra maèn? Ta' parlo onèng. Ta' mong ta' bârâi. Mong ghulâ cè' bârâina, tim ghulâ Prancis. Alhamdulillah, mennang du kalè. Ibu bapak hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, tentang pentingnya pendidikan umum. Berarti sami-sami penting, tapi lebih penting dari itu pendidikan agama. Cara ghulâ bi' panjhennengngan solat sè teppa' kadhi ponapa, azakat sè bhendher kadhi ponapa, apasa sè teppa' kadhi ponapa, ahajji sè teppa' kadhi ponapa, akhlak dâ' ghuru kadhi ponapa, akhlak dâ' rèng seppo kadhi ponapa, nèka urusan dâlem syariat. Tapè manabi ghulâ neng è dhunnya kala bi' panjhennengngan, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-mu'minul qawi ahabbu ilallah, khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif." Orèng mukmin sè kowat. Kowat nèka maksodda soghi, menguasai ekonomi. Masya Allah, ta' kèra mestè bân arè dhâghing seminggu sakalèyan. Amin ya rabbal alamin. Kodhu menguasai ghulâ bi' panjhennengngan selaku umat Islam, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto lebbi senneng dan lebbi lebur dâ' ka orèng mukmin sè kuat secara keilmuan, kuat secara pendidikan, kuat secara politik, kuat secara ekonomi. Moghâ-moghâ sadhâjâna èpadhâddhi orèng sè, karena ta' mungkin nyantonè ana' yatim dhâggi' ka'dinto bilâ sadhâjâna tanang è, pas sadhâjâ sanèka sadhâjâ. Sapa sè senneng è attas? Al yadul ulya khairun min yadis. Tanang sè aberri' nèka lebbi molja, lebbi agung mongghu Allah tènèmbhâng dhâri tanang sè narèma. Amin ya rabbal alamin. Siap, èngghi? Sepakat, sepakat soghi, sepakat? Dâ' ta' sepakat soghi nèka. Siakap sepakat kuat, èngghi? Sepakat, sepakat syariat èsabâ' è dâ'-adâ' jhughân ètopang kalabân èlmo umum. Nèka kodhu sepakat. Sè terakhir, wa ayyakuna arifan bi rabbih. Maka sè terakhir kaangghuy dhâsar, salaèn kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto menguasai keilmuan agama, èngghi, menguasai keadaan zaman, onèng dâ' perubahan zaman, arifan bi rabbih, jhâ' kaloppaèn hubungan sareng ajunèpon Allah. Artèna ponapa? Bilâ ampon soghi, bilâ ampon pènter, maka jhâ' kaloppaè sè aberri' soghi bân sè mamènter kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto mènangka paparèng dhâri ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, paham, ghi? Paham. Nah, terkait sareng 10 Muharram, ampon maklum ajunan sadhâjâ bahwa neng malem mangkèn ka'dinto sejarah, kesejarahan, ampon bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân, èngghi ka'dinto di antarana sè ka'dimma Nabiyullah Yunus alaihi salam bi' Allah Ta'ala èpasalamet ketika èontal sareng napa? Sareng jhuko' hut atau jhuko' hiu. Hiu, hut nèka jhuko' hiu. Ketika Nabiyullah Yunus bâdâ neng è dhâlem jhuko', ghellâ' akadhi ampon dzikir sè ampon èmaos neng istighosah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin." Artèna napa ka'dinto? Bilâ kaulâ bi' ajunan aghâdhuwân sala, alako ta' ghellem dhâjâ, namen bhâko ta' ghellem èddhep. Èngghi. Ta' ghellem èddhep, ampon maranto ta' ghellem dhâjâ, maka nèka sadhâjâ bânnè kèng kalèrona Allah, tapè kadholimanna abâ'. Sampèyan mon ghâdhuwân cobâ rajâ, ngong-bingong pakon adzikir ghellâ' ka'dissa', "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin." 100 kalè, tapè tambaèn ala, makola maca "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin" sajuta kalè, lagghu' tèdung ta' alako tebbhâs mèskèn. Paham, ghi? Alako paghiyat, dzikir pabânnya', sombhângan pasalpa. Siap? Marè, dân kaulâ èngghi selaku Ketua MWCNU Kecamatan Pengarengan, dâ' para ajunan sadhâjâ, para murid, para wali santri sadhâjâ, kaangghuy sami-sami jhâ' sampè' kaulâ bi' ajunan kalowar dhâri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ghâmpangnga sè ka'dinto, ngèrèng atoro' Kanjeng Nabi, ngèrèng atoro' para sahabadda Kanjeng Nabi, ngèrèng atoro' santrèna sahabat para tabi'in, ngèrèng atoro' dâ' ka imam madhab. Kalerressan kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto sè ètoro' imam madhab Asy-Syafi'i. Èngghi, ngèrèng atoro' dâ' ponapa dhâbu-dhâbuna para ghuru, dâ' nyalaèn dhâri dhâbuna para ulama, para kèyaè, para ghuru sè bâdâ neng è dhuk-pondhuk neng Indonesia, khusussèpon sè bâdâ neng è tana Madhurâ, khusussèpon dhâbu-dhâbuna ghuru dhibi' sè bâdâ neng è Panyerangan. Karna mangkèn jhâman teknologi informasi, ka'dinto informasi ampon ta' bisa dibendung. Mon dhimèn orèng bâdâ è Mekka terro katemmo nabi ana', nangghing ngangghuy wesel, nangghing ngangghuy sorat. Ghi, dhimèn orèng sapanyerangan mungkin sè andi' telpon nèng kasorang kaduwâ. Dhimèn nèka. Tapè mangkèn bilâ kalabân teknologi informasi, bilâ kerrong ka ana' cokop video call langsung, "Assalamu alaikum." Nèka fungsinya teknologi informasi, tapi di sisi lain, teknologi informasi ka'dinto ghâdhuwân mudorot, aghâdhuwân masalah jhughân. Karena dengan adanya teknologi informasi, kaulâ bi' panjhennengngan mangkèn ampon sengka sè anyamana maca. Maca nèka mangkèn orèng sengka. Generasi kita adalah generasi audio visual. Napa audio visual nèka? Ngèdingngaghi ajhelling, ngèdingngaghi ajhelling. Ta' toman maca. Nèka bahaya nèka. Ca'èpon Pa' Hakim ghellâ', karna neng otak kanan, otak kiri nèka laèn. Kognitif dan psikomotorik nèka laèn, ca'èpon orèng ahli psikologi. Tina' poto nèka jhughân tidak mangkèn nèka. Ngèding ajhelling, ngèding ajhelling. Nyamana audio visual. Maca ampon la korang. Maca nèka ampon la korang. Maka bânnya' na'-kana' mangkèn sèttong. Bânnè ghun karo kèng macana malarat, tapè jhughânan bânnya' ta' onèng nolès. Maka kaulâ usul dâ' Pa' Hakim, sanajjân ampon la ngangghuy proyektor nga' panèka, mangkèn ampon sadhâjâ layar sentuh, tapè bulpen bi' poklot jhâ' sampè' dina'aghin, panolès na'-kana'. Kenapa? Karena ketika nolès, seluruh motorik yang ada di saraf kita nèka ajhâlân. Bilâ orèng nolès, pasti maca, pasti ajhelling, pasti ngèdingngaghin. Paham ènggi? Nèka pessen kaulâ dâ' Pa' Hakim. Tetep pelajaran menulis harus ada. Mon sanakona nèka dhimèn nolès acem-macem. bâdâ tulisan halus. Èngghi, wa? Èngghi, ma' ghi? Tolèsan alos nèka neng è bukuna rajâ, pas kènè' tolèsan Latin. Kaulâ sampè' mangkèn tolèsan Latin nèka ghântheng. Anapa? Karena dilatih. Tapè na'-kana' mangkèn jhelling kellas SMP, nga' apa tolèssa? A èbâlik. Èngghi napa èngghi? Nah, itulah kelemahan karena ada teknologi informasi, tapè ca'èpon kaulâ ghellâ', ta' sadhâjâna bhârâng kona kodhu èdina'aghin, tapè bâdâ bhârâng sè kona tetep harus dipertahan. Contona nolès, mon è pondhuk nolès pègon, nolès Arab. Mon sè na-kona bânnya' ta' onèng Latin, tapè pègon onèng orèng kona nèka. Karena èajhâri nolès. Lah mangkèn na'-kana' nolès Arab nèka jhâjhâl malarat para rabu. Anapa? Karena semua sudah serba, maca Qur'an digital. Akhèr adâ' Qur'an neng è romana dâggi'. Coma bâdâ neng è, oke, ka'dissa saè untuk mempermudah kita, tapè jhâ' sampè' parkara-parkara sè manual èdina'aghin. Kèrana ka'dinto dâri abdhina sebagai penyemangat dan pengingat, dâ' dhân kaulâ dhibi' bân para ajunan sadhâjâ kalabân dhâbuwân, "Usikum wa nafsi bitaqwallah." Dhân kaulâ awasiat dâ' abâ' dhibi', maèmot dâ' abâ' dhibi', kaangghuy salalu takwa dâ' ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng èlmo aghâma rabâdhin, èlmo dhunnya jhughân diperjuangkan. Akhiran, nyo'on sapora dâ' para kèyaè, langkong-langkong dâ' keluarga besar Makarimul Akhlak sadhâjâna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami sampaikan banyak terima kasih. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan, kita bisa mengambil manfaat dan tambahan ilmu dan iman kepada kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin.